Alex Vance aus Half-Life Shiva Alomar aus Resident Evil 5 Jun Lee aus Street Fighter Cortana aus Halo Jill Valentine aus Resident Evil Biohazard Samus aus Method Prime Pain aus Final Fantasy X Heather Mason aus Silent Hill 3 Rico wieder aus Final Fantasy X Alexandra aus Soul Calibur Peach aus Super Mario Lara Croft aus Lara Croft The Boss aus Metal Gear Solid Zelda aus Zelda Und Yuna aus Final Fantasy X Und zu guter Letzt Triss Merigold aus The Witcher 2 The Witcher 2